Eisen, ich hab Eisen gesehen. Da flipp ich aus. Wo war denn die Kohle? Ja, da wird noch mehr. Scheiß drauf. Ich mein, Kohle findt er in jede Ecken. Aber Eisen. Eisen ist da drin eine Seltenheit. Was sind denn das? Zwei Stück, ja gut, nimm her mit. Und jetzt hab ich da einen Wormwood. Ja, grüß Gott, wie geht denn? Gleich schlecht. Oh, um Gottes Willen. Ja, wer ist da? Hat er ein Problem? Mann. Wobei, nemm ich mit. Hey, fix. Geht mir die verkehrte Tasten. Und Eisen, jawohl. Ja, heut kassier ich richtig ab, hä? Das ist wie ein Gewinn in der Lotterie. Aber, oh. Da ist Eisen. Das ist das Ende der Höhle. Ja gut, soll mir recht sein. Ich mein, zumindest hab ich was gefunden. Oh ja. Du schöne Sau. Pass auf, was haben wir da noch? Zwei Stück. Drei. Wobei, hinten, gell? Ah, da ist nix mehr. Ja, drei Stück. Kauf ich. Da hätt ma wieder Kohle. Aber es da liegt. Pass auf. Da arbeitet er noch. Da ist nix. Ja, ich kann mich ein bissel heilen, gell? Ich hab einiges auf die Schnauze gekriegt. Ja, pass auf, wo war das alles? Da hinten zwar. Salzstein. Mir ist Eisen jetzt lieber statt Salz. Ich glaub, Salz hab ich vielleicht nur auf Lager. Ach so, scheiße. Ein Brocken kommt noch. Was hockt denn da hinten, ha? Wenn ich ein bissel runtergrab. So, das war die Kohle. Ja, da hinten wird ein bissel dauern, oder? Schon, gell? Wobei, weiter oben müssen die gar nicht gehen. Ich mein, auf der richtigen Ebene wart ich schon. Weil da misst ich mich irgendwo eingrabben. Dann könnt ich eventuell noch Glück haben. Ja, da schau her. Ein neuer Abschnitt. Wer sucht's denn? Wobei, da war ich schon mal, ja? Mein Gott, schön, heit kann ich gar net herführen. Ich flippe aus, Mann. Heit find ich so viel Eisen. Ja, das is der Lohn, gell, für meine Plagerei. Ich mein, sonst war's immer Mangelware. Net find ich in Massen. Wie schaut mit dir aus? Bist fertig? Ich muss nämlich weiter. Zur nächsten Höhle. Jetzt hab ich, schau mal die so. Fast 200 Eisenerz. Geil. Ja, ich mein, das brauch ich schon, gell? Für die Schloss. Da wird noch einiges draufgehen. Oh, Dramatik. Jetzt kommt der Predator. Jetzt glaub ich, brauch ich allerdings ein paar Fackeln. Scheiße, keine Sticks mehr dabei. An das hab ich natürlich net gedacht, gell? Na gut. Ja, Höhle, was schaut denn aus? Krieg ich noch eine Spende? Ich spend dir auch was. Und zwar ein paar auf die Schnauze. Jawohl, Eisen. Ja, ich merk schon, die Höhle ist eine Goldgrube. Es könnte allerdings auch dran liegen, dass es am Update liegt. Dass sie es ein bissel verbessert haben, dass du mehr findest. So, das nehmen wir mit. Platz hab ich noch, gell? War da hinten noch was? Nee, oder? Ich weiß nicht, brauchen wir Schlamm? Ich mein, wenn ich mir die Ziegel bauen möcht, dann mein ich schon Schlamm auch nicht. Aber Schlamm findest du an jede Ecken, gell? Ja, ein bissel zubauen. Pass auf. War das alles? Mal grad schauen, dass ich nichts vergiss. Pass uff, der Wormwood. Ich glaab, der braucht e paar uff die Glocken. Blätter zwo. Nein, ein Schwert brauch ich. Ja, Kumpel, ich hol davon. Au, wer war denn das? Ja, da. Das unverschämte Schwein. Au, jetzt mein ich, wird's kriminell. Ja, wer nicht da? Der Mister Hotfoot, die gscheite Sau. Ja, da pfeift er. Lava, die hat er behalten. Also, hier drauf. Der Mister Hotfoot. Ja, da müsst irgendwo die Lava sei, gell? Wenn der da rum is. Ja, eine legendäre Schlammader. Ja, klappt das. Du Hirn. Weg da. So, wie schaut da hinten aus, ha? Ach, da is schon beleuchtet. Aha, war ich schon mal. Ja, da unten allerdings noch net. Oh Gott, schon, ich dreh durch. Eine gigantische Höhle. Oh, da is Stalagmit. Ich weiß net, gibt nochmal eine Eisenspende oder zischen mer ab? Da gibt's Mold. So, da is er, der Blödmann. Muss ich mich erwecken. Ja, ja, ich schätz mal, da haben wir nix mehr. Ja, gut. Ich mein, wir haben einiges gefunden. Ja, pass auf, grad e bissel Schlamm. Moment. Und dann bin ich fort. Wobei, da schau. Da geht's wiederum ein bisschen weiter. Zu meinem Leid. Das weckt den Forscher in dir. Scheiße. Wo sollen die sein? Warte mal. Da hier hinten. Ja, da vorne is mein Ding, gell? Aber wie heißt denn meine Steinmine? Wart amal. Ja, gut. Ich dät mal sagen, demnoch werren mer mal zurückfliegen. Eisen hammer genug fürs Erste. Ja gut, Abmarsch. Hinfort mit mir. Und dann könnt ich noch schnell ein bissel einschmelzen. Und beim nächsten Mal kann man dann wieder fröhlich weiterbauen am Schloss. Pass auf. Erz. Der Scheiß weg. Ah, du schau her, was ich Eisen hab. Über 200. Hätt ich ehrlich gesagt nicht gedacht, dass ich so viel find. Pflanzenpilze, die blaue. Was haben wir sonst noch? Wasser. Naturstein. Moment, Moltenick. Siltstone. Ja, wieder einer. Pass auf, jetzt brauch ich Bladel. Es wird eingeschmolzen. Pass auf, Diamanten, die brennen ja durch. Obsidian. Ja, da ist alles Mögliche drin. Noch mehr Obsidian. Ja, da scheppert's im Ofe. Ja, das schaff ich gar nicht schön. Darf das wahr sein? Acht Öfen und alle sind beschäftigt. Ja, gut. Pass auf, Erz. Wo hab ich eigentlich meine Diamanten? Ach so, extra Kisten. Dann hab ich noch Ziegel. Ja, Eisen hab ich noch viel genug, gell? Eisen und Obsidian. Wir müssen mal rein. Das muss ich später noch einschmelzen. Wobei, ich lass es mal im Inventar, dann seh ich's gleich. Ich mein, ich vergiss es grad wieder. Wobei, das Eisen kann ich wieder reinwerfen. Okay, Freunde, und dann tät ich mal sagen, machen wir eine Pause. Pass auf, da gehen wir um. Und dann kann man beim nächsten Mal wieder weiterbauen am Schloss. Mal schauen, wie weit wir kommen. Ich mein, des Fundament hammer schun mal einigezogen. Des geht schun mal. Okay, Leit. Un beim nächsten Mal geht dann genau do weiter. Bis dann un servus.